Samachi Chimikuna. Kishpirina, kay chunga uyarikunaka, Dios pikashkata, pay imata rurashkata, chinallatak ñukanchikpaq pay tukuyta charishkata shuk yuyarina mikan. Hatun yachina, barkomanta phitirishka rakirikuna, kambaq muyundikpi washikukunkuna, karuman wambushanikpipish, barkupaq shuk hatun llashaq kaspimi, mamakucha pamba pikaq hatun rumipi churarin. Wayrata hapingapaqpish, mana hawaman wambuy tukunchu. Chay hatun llakipika, kikinllati wakichirichunka, pi mana shuyarkachu. Kikinka mana chakishka allpaman apashkalla chukana kangi. Chinallatak chaypi kawsachishka, allitik rikurashpa allpaman apashkami kana kangi. Jesus illaqllaka, espiritual wañuypi watashka shinami tukuykuna kanchik. Nimayqanpaq ayudawan, ñukanchikllatak lluqsinataka mana pudinchikchu, mana kashpaka ñukanchikllatak kishpirinata. Mana millay runakuna, alli kanata ministiqkunallachu kanchik. Wañushkakuna, kawsayman apashka kanata ministiqkunami kanchik. Mana huyashka kaypaqta huyashpaka, hapina kashkata Dios ñukanchikman mana kushkami kan. Ñukanchik ashtawan achka llakipi kaqpi, ñukanchiklla huchakunapaq poderpi watashka shina kaqpi, chinallatak Diosta qhariyakuqpimi Jesusqa yaykun. Jesus mantami kawsaypika mana shukkatik oportunidadta kushkallata charitukunchik. Ashtawanpish tarinchikmi shuk oportunidadta hatun sumaq kawsayta kawsankapaq. Mana sinchita paqtankakama trabajana tukunchikchu, mana kashpaka paqtankakama alli kanata. Diosqa ñukanchik imata chaskina kashkata, mana kashpaka imata yuyi tukushkatapish ashtawan yalli achkata mikhuyan. Diospaq mana huyaypaqta huyashkami tukuyta chikampi churan. Ñukanchiktaka wañuymanta kawsaymanmi kuyuchin, chinallatak chingarishkamanta kallarichinaman. Kay hatun mana huyaypaqta huyashkaka Diosmantaka imatatik nin. Misión Chasqui uyachirka, samachik shimikuna, ashtawan yachankapaqqa misionchasqui@gmail.com mankishka, paquillata uyashkamanta. Dios bendiga.